Ҫӗр иртӗ, кун иртӗ, ҫулсем иртӗҫ, начарри те лайӑххи те хыҫа юлӗҫ. Ҫутҫанталӑк пахалӑх культури анчах ӗмӗрлӗхе. Савнӑ тӑван ен, ҫут ҫанталӑк, юнашар пурӑнакан ҫынсем ҫинчен тӗплӗн пӗлес килет. Конкурсӑн тӗп тӗллевне унта хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсенче палӑртаҫҫӗ. Ҫемье, тӑван халӑх историне пӗлсен, йӑла-йӗркене хисеплесен ҫеҫ пирӗн малашлӑх пур. Тупӑшӑва вӗрентӳ министерстви пенсионерсен пӗрлешӗвӗпе, общество палатипе тата ашшӗ-амӑшӗн канашӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑран вӗсемпе пурте паллашма пултарнӑ. Куракансемех хӑйсен сасӑлавӗпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Ҫак кунсенче ҫемьесем килӗсенче лараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри кичемленсе ларнӑ вӑхӑтра теприсем хӑйсен пултарулӑхне аталантарса ҫак тата ытти конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, тупӑшу интернет уҫлӑхӗнче иртнӗрен унта ытти регионта пурӑнакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сургутри Якимовсем ҫапла тунӑ та. Вернулись братья домой, мама у них спрашивает. Сынки, не вы ли развеяли по полю зерно этого мальчика? Старший сын отвечает. Что ты, мам, зачем я буду позорить себя такими пустяками? Чирковсем акӑ ҫил ачисем юмах тӑрӑх спектакль лартнӑ. Пуканесене те хӑйсемех ӑсталанӑ. Ҫак ӗҫпе вӗсем «Театр пултарулӑхӗ» номинацире палӑрнӑ. Конкурса хутшӑнакансем вара хӑйсен ҫемйин тата республикӑн историне халӗ ытларах пӗлеҫҫӗ.